Ветеран волейболистар республикатааҕы 12 турнирга күөн көрүстүлэр. Күрэхтэһии бэйэтин кэмигэр дэгиттэр спортсмен, волейболист, атах оонньуутун маастара Өлүөхүмэ Нөөрүктээйтиттэн төрүттээх Александр Платонов кэриэһигэр ананна. Спорт түһүлгэтэ аҕыс хамаанданы түмтэ. Василий Посельскай бэлэмнээбит репортаһын көрүҥ. Саха эрин спордугар бэйэтин аатын суолун дьоһуннаахтык хаалларбыт, бэйэтин кэмин уһулуччулаах спортсмена, спорду көҕүлээччи, тэрийээччи Александр Николаевич Платоновка аналлаах волейболга күрэхтэһиилэр сыллата үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллаллар. Быйылгыттан Сахаба бол диэн саҥа ураты көрүҥҥэ күрэхтэһии буолла. Волейбола диэни бу тэрийэн оонньотон эрэбит. Бу перспективэтэ диэн би быраабылата игин барыта суруллан Сахаба ини утуйдис буолбута. Уонна официальный көрүҥ быһыытынан били Министерство спорта бу бу кэмнэргэ биһи кини киллэрэммит регистрацияны ааһыахтаахпыт. Оччоҕуна буллаҕа кини бастаан национальный көрүҥ быһыытынан сайдыахтаах диэн. Сааһырыыны билиммэт ветеран волейболистар эдэр-эмэн саастарын эргитэн эрчимнээтик оонньууллар, маастарыстыбаны суох ыммаккын, күүстээх охсуулары, түргэн дархан, имигэс хамсаныылары көрөҥҥүн астыныыны дуоһуйууну ылаҕын. Бырааттыы Платоновтар кинилэр дьиэ кэргэттэрэ бу турнир сүрүн көҕүлээччилэринэн буолаллар. Онно дьон ситиһиилэрэ улахаттар да элбэхтэр этэ уонна онтон кэнники Аргыс волейбольный клубка ньуһудьубута эмиэ. Вот уоннатан биир фирменнай охсуулаах этэ ытыс тас өттүнэн охсор этэ. Тан аҕам болон тан туох була киэҥ туттар бэҕэ буллаам дии уонна киниэхэ биир майгынныахпын ынырыкты баҕарар этим кини курдук результаттарга ситиэхпин баҕарар этим. Дьоһун дьыалалар үтүө ааттар умнуллубат аналлаахтар Баалай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.